Lɔw Nuäär kɛn kɛ mi kiɛt kɛ kiɛt ɛmɛ. Kiɛt yɛn ɛn cɛ post kä social media. Mi naan kɛ cäŋ däär. Kɛn kɛ mi kiɛt kɛ jɛn ɛmɛ naan kua ko̱o̱t tuɔn rɛy Lɔw käraar. Kiɛt yi kiɛt kɛ mɛ. Bɛ wä jiäk ɛ Ciɛ Nyadɛŋ. Bɛ wä jiäk ɛ Ciɛ Nyadɛŋ. Ɣöö bikɛ ca cop ɛ Green Town. Ciɛ bi la rän. Ni ɣöö bikɛ cop wi̱i̱ Kiɛɛr. Ni ba duany ni mɛ wi̱i̱ Kiɛɛr yini duany. Kan ŋa̱c gar cɛŋ gua̱a̱th. Kan ŋa̱c. Gua̱a̱thdan te män kɔ thi̱n kɛnɛ gaat kɔ. Ɣöö ba duany kɛn kan ŋa̱c. So dee jiök ni yɛ yɛn ji̱ social media kä dee kɔn la ti lɔcdun luɔt luɔt kɔn ni a hɛ Lɔw ba kä jiök ya bikɛ cop kä Köpɛ la thil, thil bikɛ jak cop kä Köpɛ. Thil bikɛ jak cop kä Köpɛ. Yɛl mi dɔ̱ŋ yuɔ̱ɔ̱r kɛ rɔ̱diɛn kɛ nhial mi cikɛ ben yɛ kɛ piny ɛ jäl kɛ kɛmɛ. But wee ben yɛ kɛ piny ɛ wee bikɛ cop kä Green Town ba duany kɛn. Wec Bor cär danä ca däk kɛɛliw. Ca däk kɛɛliw la gua̱a̱r ni wun inɛ ca ji̱ nhök ben kɛ tëë te wun lat ni mal kɛ kɛ. Cu mi bi ji̱n bi kɛ puɔth. Dit tha̱a̱n ku däk pi̱c kɛ ɣöö kɛn kɛ naath lakin ci tha̱a̱n yet ɛ luäŋ kɛ däk. Ciɛ ja̱ŋ nɛn yɛn ɛmɛ ɣöö bi cop ɛ Green Town. Ca bi lar ɛn lakin kuanɛ lip. Kuanɛ lip, liɛpni ta̱a̱ ko̱r wek ko̱r. Bi wi̱i̱dɛ bal ɣän Nuɛr wewni.